Binbir Gece Masalları 662. Gece. Korcan'ın ordusundan firar edebilenler Yemen Melikine Umman'da mülaki olmuşlar ve felaketi bildirerek oğlunun katledildiğini de söylemişler. Melik Celenk bunu duyunca teessüründen bayılmış. Kendisine geldiği zaman garibin kardeşi Acayip'i huzuruna getirterek ona "Ey köpek herif, bu belaları başımıza açan sensin. Eğer ben bunları buradan def etmeye ve memleketimi harap olmaktan kurtarmaya muvaffak olamazsam, bil ki önce senin işini bitirecek, ondan sonra da kendi hayatıma son vereceğim." Acayip bu sözleri duyunca hem korkmuş hem de buradan nasıl kaçmak mümkün olduğunu araştırmaya başlamış. Nihayet herkes yattıktan sonra kabilesinin ve adamlarının yanına giderek "Ey arkadaşlarım! Şunu bilmenizi isterim ki bundan sonra Melik Celenk bizi himaye edemez. Bizim için yapılacak şey buradan gizlice kaçmak ve Melik Kahtan'a varmaktır. Zira onun askerleri Melik Celenk'in askerlerinden birkaç misli fazladır ve bizi himaye edecek kadar da kudretlidir" demiş. Adamları Acayip'in fikrini doğru bulmuşlar ve dediği gibi yapmışlar. Gecenin geç vaktinde çadırlarını kaldırmışlar ve kimseye görülmeden Umman'dan çıkıp gitmişler. Ertesi sabah Umman Meliki ve halk uyandığı zaman Melik Acayip ile kabilesinin gitmiş olduklarını görmüşler. Fakat daha fazla bununla meşgul olmamışlar. Zira Cemerkan ile Sada'nın askerleri harp nizamını almış oldukları için onlar da hemen harp nizamını almışlar. Meydana önce Sa'dan çıkmış. Bunun üzerine Melik hemen 10.000 süvarinin Sa'dan üzerine gönderilmesini ve her neye mal olursa olsun onun esir edilmesini emredince 10.000 süvari meydana çıkmış. İslam ordusu biraz uzakta kaldığı için Sa'dad'ın imdadına yetişememiş ve Sa'dan birkaç yüz kişiyi öldürdükten sonra esir edilmiş. Zaten o sırada gece bastırdığı için her iki taraf ordugahlarına çekilmişler. İslam ordusu Sa'da'nın esaretinden dolayı o kadar üzüntü içindeymiş ki yememiş, içmemiş ve hep Sa'dan hakkında konuşmuş. Cemerkan bunu görünce askerlerini toplamış ve onlara "Ey İslam askeri! Allah bizimle beraber olduktan sonra düşmanımızı elbette kahrederiz. Yarın meydanı gazaya ben kendim çıkacağım ve kumandanlarının benimle mübareze etmesini isteyeceğim. Karşıma çıktığı takdirde onu esir ve Sa'dan ile mübadele ederiz. Siz gönlünüzü ferah tutunuz" demiş. Bu sırada da Melik Celenk kendi çadırında Sa'dan'ı sorguya çekiyor ve ona oğlunu kimin öldürdüğünü soruyormuş. Sa'dan, Melik Korcan'ı Cemerkan öldürdüğü halde çekinmeden "Ben öldürdüm ve etini kebap edip yedim" demiş. 663. Gece. Melik Celenk, Sa'dan'ın sözlerini duyunca aklı başından gitmiş, hemen "Cellat!" diye bağırmış. İçeriye giren cellada Sa'dan'ı göstererek "Şunun başını vur" diye emretmiş. Cellat kılıcını çekerken Sa'dan öyle bir kuvvetle bağlarını germiş ki hepsi çatır çatır kopmuş ve celladın elinden kılıncını aldığı gibi bir vuruşta boynunu koparmış. Sonra Melik Celenk'in üzerine saldırmış ama çabuk kaçmış. Sa'dan bu sefer elindeki kılınçla orada hazır bulunan vezirler ile kumandanlardan 20 kadarının başlarını kesmiş ve ordunun içine dalarak büyük bir kargaşalık çıkarmış. Bundan bir istifade elinde kılınç ile kendisine küffar ordusu içinde bir yol açmış ve İslam ordusuna varmış. Sabah erkenden her iki ordu saflarını harp nizamına sokmuşlar. Cemerkan akşamki tertip üzere hemen ortaya çıkmış. Fakat o sırada sahradan doğru büyük bir toz bulutunun yükseldiği müşahede edilmiş. Melik Celenk'in adamları yeni gelenlerin Melik Garip ile ordusu olduğunu öğrenince hemen geriye dönüp meliklerine haber vermişler. Cemerkan'ın adamı da kendisine aynı haberi getirdiği zaman İslam askerleri arasında büyük bir sevinç avazesi dalgalanmış. Sonra kumandanlar başta Cemerkan ile Sa'dan olduğu halde hemen karşıya çıkmışlar. Garibin huzuruna vardıkları zaman çadırına girip
huzurunda eğilmişler. 664. Gece. Garip otağında arkadaşları ve kumandanları ile birlikte oturmuş, sonra bir mektup yazarak kardeşi Sehim ile Melik Celenk'e göndermiş. Sehim elçi olduğunu söyledikten sonra huzura çıkmışlar. Melik sen kimsin diye sormuş, Sehim de. Ben Diyar-ı Mülkü Acem ve Garp memleketlerinin en büyük padişahı Garip'in elçisiyim dedikten sonra mektubu kendisine vermiş. Melik mektubu açıp okumuş ve şunların yazılı olduğunu görmüş. Ey Melik Celenk, seni Allah'ın ismi celili mübareki adına dini İslam'a davet ederim. Siz kendi ellerinizle yaptığınız putlara tapan insanlar olarak batıl peşinde koşarsınız. Halbuki etrafında gördüğün her şey kudret olan Allahu Azimüşşan'ın eseridir. O emretmedikçe ne gökteki yıldızlar ve ne de başka hiçbir şeyin doğmasına imkan kalmaz. Onun için size tavsiye ederim ki ellerinizle yapıp taptığınız putlarınızı kırınız ve Allah'ın gösterdiği yol üzerinde yürüyünüz. Ancak o zaman Allah sizin günahlarınızı affeder. Ben size doğru yolu gösterdim. Bunu kabul etmek veya etmemek sizin kendi elinizdedir. Eğer dini İslam'ı kabul ederseniz geliniz bana iltica ediniz. Size hiç kimse dokunmaz. Yok eğer kabul etmezseniz o vakit Allah'ın bütün gazapları üzerinize olur ve ben ordunuzu ve memleketiniz ile saltanatınızı perişan edeceğim. İşte benim size nasihatim budur. Melik Celenk bu mektubu okuduktan sonra elçi Sehim'e sormuş. Melik Garip bizim yeni bir dine mi girmemizi istiyor deyince Sehim, efendim yalnız yeni dine girmenizi değil, aynı zamanda bunca kan dökülmesine sebep olan ve ortalığı fitneye boğan kardeşi Acayip'in de teslimini istiyor demiş. Melik Celenk hemen adamlarını Acayip'in ne yaptığını anlamak için göndermiş. Gelen haberde kaçtığını anlayınca Sehim'e dönerek, ey elçi var efendine söyle, Melik Celenk ecdadından kalma dini hiçbir suretle terk etmek niyetinde değildir. Acayip'e gelince o melun buraya iltica ettikten sonra firar etmiştir ve nereye gittiği bizce de malum değildir. Eğer bulmuş olsaydım onu senden evvel katleder ve bunca kanın müsebbibi olan bu adamı parça parça ederdim deyince Sehim huzurdan ayrılmış, doğruca Garip'e giderek Melik Celenk'in verdiği cevabı nakletmiş. 665. Gece. Garip, kardeşi Sehim'in getirdiği haberlerden yalnız kardeşi Acayip'in kaçtığına üzülmüş. O gece yatıp uyumuşlar, ertesi günü erkenden ordusunu harp nizamına sokmuş olan Garip'in karşısına Melik Celenk de askerlerini dizmiş. Bundan sonra Cemerkan meydana çıkarak bir müddet kılınç ve kalkan oyunları göstermiş ki kendisini seyredenler hayran olmuşlar. Sonra iki ordunun tam ortalık yerinde durmuş. Ey küffar ordusu! Beni iyi dinleyin. Benim adım Cemerkan'dır. Benim adımı duyanlar halen toprak altındadır diye bağırınca Melik Celenk bu sözlerden dehşete düşmüş, aklı başından gitmiş ve hemen bütün ordusuna Cemerkan üzerine hücum emrini vermiş. Zaten böyle bir emri bekleyen Garip de hemen ordusu ile muharebeye katılmış. İki ordu kıyasıya bir muharebeye tutuşmuş ki bundan sonra sahrada kan gövdeyi götürmüş. Böylece akşama kadar devam eden bu muharebede her iki tarafta akşamın karanlığı ile birlikte kendi karargahlarına çekilmişler ve o geceyi istirahat ile geçirmişler. Sehim hemen yerinden kalkmış ve ''Ey biraderim, Melik Hazretleri müsaade olursa ben düşman askerinin arasına girip kardeşiniz Acayip'in hakiki durumunu öğreneyim, size malumat getireyim.'' deyince Garip kendisine izin vermiş. O da hemen elbisesini değiştirmiş, düşman ordusunun elbiselerini giyinip doğru karşı saflara geçmiş. Bakmış ki asker muharebenin yorgunluğuyla ölü gibi yatıyor. Hemen Melik Celenk'in çadırına varmış, o da yorgunluktan dolayı uyuyormuş. Hemen yanına varmış, burnuna bir ilaç koklatmış, bayıltmış, sonra da bir ihrama sarıp doğruca kendi ordugahlarına götürüp Garip'in huzurunda yere bırakmış. Garip bunun ne olduğunu sorunca Sehim, ''Efendimiz bu Melik Celenk'tir.'' diye cevap vermiş.
Sonra burnuna biraz sirke koklatmış. Aklı başına gelen Melik Celenk etrafına bakınmış ve ben neredeyim diye sormuş. Sehim de sen Melik Garib'in huzurundasın diye cevap vermiş. Bunun üzerine Celenk garibe dönerek ey Melik Garip beni affediniz. Zira bunca kanın dökülmesi benim zorumla olmadı ve bunca kardeşinizin ölümü kardeşiniz acayibin hilesiyledir demiş. 666. Gece. Garip Emir Celenk'in bu sözleri üzerine sen kardeşim acayibin nereye gittiğini bilmiyor musun diye sorunca Celenk yeminle bilmediğini söylemiş. Bunun üzerine kendisi hapse atılmış. İşte bu sıralarda gecenin karanlığı içinde Cemerka'nın bütün yeri titreten tekbir sadası duyulmuş ve bunu bir uğultu halinde tekbir sedaları takip ederek Cemerkan ordusu düşman içine dalmış. Uykuda olan düşman bu sadalar karşısında şaşırmış ve birbirlerini kıra kıra şehre doğru kaçmaya başlamışlar. Garip doğru Celenk'in sarayına giderek tahtına oturmuş, sonra onu huzuruna getirterek kendisine bir daha İslam dinine girmesini telkin etmiş. Fakat çok inatçı bir insan olan Celenk bu teklifi de reddedince kendisini şehrin kapısında idam ettirmiş. Günlerden bir gün uykudan uyanan Garip hemen Sehim'i yanına çağırtmış ve ''Ey kardeşim ben gece bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah.'' demiş ve anlatmış. Rüya şuymuş. Garip güya Sehim ile bir büyük dere içindeymişler. O sırada oraya havadan 2 iri kuş inmiş ve her ikisini de kapıp havalanmış. Sehim rüyayı dinledikten sonra Garibe ''Ey biraderim, Melik Hazretleri, bu rüyadan şu tabir olunur ki bizim gayet büyük bir düşmanımız vardır. Onun için her ikimiz de tedbirli olmalıyız.'' demiş. Sehim garibin atını hazırladığını görünce ''Ey Melik Hazretleri nereye gidiyorsun?'' diye sorunca garip ''Bugün canım sıkıldı. Biraz gezmek istiyorum.'' diye cevap vermiş. Fakat Sehim yanına birkaç süvari almasını ihtar etmesine rağmen garip aldırmamış. ''Ben senden başkasını istemem. Haydi atını atla da birlikte çıkalım.'' diye cevap vermiş. İkisi birlikte yola çıkmışlar. Dereden dereye, dağdan dağa at koşturmuşlar. Ve ertesi günü gayet latif bir vadiye inmişler ki burada ağaçlar sanki birer zümrüt gibiymiş. Her taraf yemyeşil sular, âb-ı hayat gibi akar, ağaçların meyveleri insanı kendisine cezbedermiş. Hele kuşlarının tatlı sesleri insanı mest. İki kardeş burasını o kadar beğenmişler ki biraz istirahat etmek ve bir miktar karınlarını doyurmak için atlarından inmişler. Hemen meyve ağaçlarından en leziz meyveler kesmişler, vurdukları av etlerini kızartıp yemişler. Sonra da buz gibi sudan içmişler, bir büyük ve yemyeşil ağacın altına gitmişler. Orada bir müddet istirahat etmek istemişler, fakat uykuları bastırmış, orada uyuyakalmışlar.